El que más habla es el que menos control tiene. Si quieres dominar cualquier situación sin decir una sola palabra, usa estas 5 leyes del silencio. La número 4 es tan efectiva, que te dará miedo usarla. 1. El detector de mentiras. Cuando alguien te dé una excusa poco creíble, no discutas. Solo guarda silencio y mantén el contacto visual. La presión del vacío los obligará a seguir hablando hasta que ellos mismos se contradigan y su verdadera intención quede expuesta. 2. El imán de secretos. En una conversación normal, haz pausas de 3 segundos después de que la otra persona termine de hablar. El ser humano odia el vacío y, para llenarlo, te acabarán contando cosas que no deberían. El silencio es un imán para la verdad. 3. La armadura emocional. Nunca reacciones a un insulto de inmediato. Tu silencio ante una ofensa proyecta una superioridad mental que descoloca al agresor. Si no reaccionas, ellos pierden automáticamente el poder sobre ti. 4. Esta es la clave de los que mandan. Di siempre menos de lo necesario. Como explico en el ejemplo 5 de mis notas, cuanto más hablas, más común pareces. El silencio te hace ver enigmático y mucho más inteligente de lo que eres. Es la ley máxima del poder. 5. El ataque al ego. Deja que los demás celebren sus victorias antes de tiempo. Mientras el resto grita sus planes al mundo, tú trabajas en la sombra. Tu éxito hará más ruido que 1000 palabras. Esa es la psicología del 1%. Si sientes que siempre eres el que acaba contando de más, necesitas leer el manual que te dejé en el enlace de mi perfil. No dejes que sigan leyendo tus movimientos. Vamos por el 1% diario.